Найла Абдулхаевна, бүгінгі түпірау, не үшін хүд Башқұртстан дәулет телерадио компаниясынан кетерге болдық? Кетерге болдым. Мен байыстынан кетем деп кетмәнім бит. Шулай келіп сықты. Неме болды? Әйтіп тұра жоқ Қоштау уақиғалары. Қоштау уақиғаларында мен шымып қына, босып қына ята алмайыным орал. Ол менің табиғатымда ниндейдір бәлі или нәмәлер бар екен, мен онда тұтышлайым менен мүкіббен кетем. Мен онда қайнай башлайым. Мен ол уақиға іргәһендә болмағамда. Әбінда бетінде бүгінгі күнде интернет. Бөтенеме видео язмалар халына. Андағы ығызығы, андағы болған юрек әрнеткіз көрініштерді несегенде шымғына ятып, үйде көзетіп ятағын. Бұл бір, бұл менің табиғаттан. Икенсінен, мені бұлтыр өзімді аптыратып, көтілмеген меңе вазифа деп айтайым, неме үкметтілер. Ол үк менің үшін тәуді мәністіктер оят болға, ошы осырда ол мені несі кен төдіп ятырға дейшін. Хем бит милләт әсәхі деген хеңе медал берділер деп. Ол бір яқтан, біз класташлар менен, иптәшләрем менен туған тумасамы күлішіп та алдық. Әйтірге керектігі медалдан оның нейінен күліу керекмей. Мен ниндей милләт әсәхейінде деп мен өдімде шол уақыт қабыл етіп, мен шу қадар қайын болды. Мен қайттым да аны қайдалыр алып қойдым. Көрінмәхін деп енді. Әқадыр шол тойғы әдің команда шолай құрау қалды ма? Қайдан милләт әсәхей деген әлі Қадыр өдегіде екесірек еңілірек той хағына бұл рода? Жоқ, мен еңілірек тоям түгіл. Әбіна ұшы Қоштау уақиғаларында ол менде ұшы әсәлік тойғығы несіктір бәріп сықты деп айтайым. Ол мене таныслық бермәні. Мен өдемді қайда қойырға білмәнім. Сөнки онда біздің балалар, онда біздің башқұрттар, онда біздің бүті халық. Несегенде, мене ұзақламай 6 тесте тұла. 1-2 елдан емі. Мен әсә кіші, менің 2 балам бар. Ондағы болған бәріліштер, андағы болған, несік деп айтайым, нендейдір қабақатлік қатта. Халықта, менде, башқа кішілерделі, мен оқып тояйыным, ол уақытта мен ауырып ятайыным, емі. Шул тіклем халықтың нәфрәті уянуын, мен прәмі шул тіклем нық тойдым Урал. Ол нәфрәт әлі немелерге кетіріп еткірерге мүмкін ені. Интернетта, социал сеттердерде чондай худы бара. Найла Абдулхаевнаны, Найла Сафарғолованы іштен кетірге мәжбүр еткендер деп. Хәзі мәжбүр еттілер ме? Онда мәжбүр еттілер деп әйте алмайым. Мен өзімдің хужамды, Рүстәм Ришатулын көз алдыма кетірдім. Мен бетенді режиссер, театр кіші, хислі кіші. Ол мене русалап әйткенде ходячий бомбаға қараған хамақ, қарап менің арқала нендейдір қиынлықтар кесіріп яшәмәһен деп ойланым. Һәм мен язғас, Қоштау хақында көрдім мен біздің шәхістәрібіз деп әйтәһім келейінді. Язушылар, халық та бет, қайда біздің әйтір хүздәрі, әйткен хүздәрі, нешеп алар шым яталар деп көп кіші ұран халып язды бетінде. Шул вақытта мен де йомылып ятам, Әмін жомылып ятмағас, мен енді аны Рүстәмдің шондай меңе мөнәсәбәті бар екенін, қорқыбырақ қалғанын, ол мен аны нық тойдым.
Һәм Зиләгә, мына без бит инде напарницалар, аның менән бергә эшләйбез, Зилә Дибаевага. Мин аңа шылтыратып әйттем инде, Зилә апакаем, безгә китергә кәрәк буласак БСТ-нан. Башкаса булмай. Йөрәк һүзе проекты минең өсөн әлбиттә ул бала. Ул йәл. Но без Йөрәк һүзе проектының авторы буларак та әйтәм, Зилә апакаем, мин Куштаудан һуң бер нисек тә халыктың күзенә сәхнәгә сыгып баса алмаячакмын, әгәр дә босып ятһам. Куштау. Бына ошо бәлә осорында күптәр шымып, босып калдылар. Һез үзегезнең фикерегезне асык итеп әйттегез һәм позициягызны күрсәттегез. Әлбиттә, һез гаиләле кеше. Әлбиттә. Хәләл ефетегез. Агай, был һезнең ошо кылыгыгызга, һезнең позициягызны белдерүегезгә нинди фикердә ул нимә дип әйтте һезгә? Ул мине тыйды. Дөресен әйтергә кәрәк, ул мине тыйды. Ул курккандан, нидән түгел. Наилә, һине кем ишетһен? Һинең һүзең ул теге решающий булмаячак дине. Мин әйтәм, мин мына безнең ошо кухняла күп нидәр булды, спорлар булдылар. Без һөйләштек ул хакта балалар менән дә, иптәшем менән дә. Әмма минең бүтән юлым юк ине. Чөнки Йөрәк һүзе проекты ул халык трибунаһы. Ул гомумән Куштау хакында һөйләргә тиеш. Ә мин шуның авторы буларак, етәкчесе буларак, үземнең һүземде әйтмәһәм, ул минең йөрәк һүзе кемгә кирәк, Урал? Ул минең телевидениела эшләгән бердән бер проектым. Минең башка юлым юк ине. Шәхсән буларак та, табигатым шунда кеше буларак та, ошо проекттың авторы буларак та, мин бер нисек тә йомып ятырга тиеш түгел инем. Халыктың мәнфәгатен яклаучы, халыкты курсып торучы вәкилләр була. Улар интеллигенция, милли интеллигенция. Бүген безнең халыктың интеллигенциясы бармы? Һин, Урал, бик дөйем, зур һорау бирәһең. Уңа мына бар юк дип кенә әйтеп булмай. Уның булуы безнең башкортка, безнең милләтебезгә, республикабызга ул бик мөһим, бик кәрәк һәм мотлак. Ә мына бүгенге көндә без мына бер генә мисал китерәм. Ошо бәлки мисал ул аңлатып бирер, ошога җавап булып яңгырар мына һинең өчен, Урал. Шул көндәрдә миңа бер артист яза инде. Наилә апай, һез нисек уйлайһыгыз? Бына без спектакльдәр куйган сакта, театрдарда Зәки Вәлиди хакында, Кинйә хакында, залда 30-40 башкорт утыра. Әле Куштауда без кәрәккәс, кайда һез башкорттар дип кычкыралар ди. Нигә улар үзләре ди спектакльдәргә йөрмәйдәр? Мин шул вакытта уга әйттем. Әйтәм, туганкаем, без залда 30 кеше утыра икән. Без театр халкы, артистлар үзебез гаепле. Тимәк, без халкыбызга кызыклы, уларды ылыктыра торган тамаша, сәхнә әсәре эшләмәйбез. Уларга мына рухи азык була торган ижади әсәр тудыра алмайбыз. Шуңа күрә улар килмәй. Ә улар бит килергә тиеш, ни өчендер? Уларды тартып китерә уларның күңеле, шулай бит инде. Ә килмәһә уларды нитеп булмай. Мына минең укытучым, мин аңа ошо мисалды китердем. Минең укытучым Лек Валерьевич Валиев ине. Ул Башкорт академия драма театрының баш режиссеры булып эшләне күп елдар. Кызыл Паша спектакленең режиссеры дип әйтһәм, күбрәк тидрәк күз алдына китерәгедәй. Ул әйтә торганны. Бына тамашасы килә, карарга тамаша, спектакль карарга. Ул кереп утыра залга. Ә сәхнә шул залдан тамашасы утырган сак кына бейегрәк тора. Ни өчен?
Сөнки сәхнәлә булган, әйтелгән һүз, ундағы барган мына вакыйгалар, улар халыкты тамашасаны тимәкейме, улар сак кына мына алданырак йөрергә тиеш. Халыктан, халык арасындагы булган вакыйгалардан ул халыкты әйдәй торган көз булырга тиеш. Уларга дөрес юл күрһәтә торган, әхлаки мына мәсьәләләрдә лә төрле яктан ул мына үрнәк бул, мына ошулай булырга кирәк. Бuna карагыз дип, мына үзенең артынан тартырга тиеш. Ә без шулай була алдыкмы? Мына артистларга нимә әйтер икән дип халык көтеп тора. Әгәр дә сыгып, мына берәй ышаныслы артистыбыз, мөхәббәт артист сыгып әйтә, халкым, Башкортстан халкы тыңлагыз дия, шуны шым калып туктай торган, мына тыңлай торган безнең сәхнә әһле, сәхнәлә үскән шәхес бармы? Язучылар арасында. Бүгенге көндә юк. Әмма ләкин Урал мин әйтәһем килә, интеллигенция бөтенләйгә юк дип әйтергә мин базнат итмәйм, кыймайым. Сөнки мин баһа бирергә беркем дә түгел. Бәлки мин яңлышамдыр. Әмма минең ошы куштау көндәрендә, ошы һынау көндәрендә мин үземә урын тапманым. Мына кызу табала кызган он һымак булды. Ни утырып булмай, ни ятып булмай, йөреп бына баш кайнаны. Әгәр дә сыгып, мына заманында мин хәтерләйм Мостай агайның Корылтайда һөйләгәнен. Шуны без бит халык тыңлай торган идек. Һәрбер әйтелгән һүз безнең аңга килә ине. Мына шундый кешеләр кемгәдер охшамаясак, әлбәттә мин Мостай агай дип әйткәнде. Әмма мин әйтәһем килә, безнең бүгенге көндә шундый агайдарыбыз юк. Кемгәлер шылтыратып, кәңәшләшә торган агайдарыбыз юк, кызганыска каршы. Мына әулар кәрәк. Мына мин һуңгы елдарда, исән сактарында Туфан агай Минуллин менән һөйләшә инем Татарстанга. Ул мине башкорт кызы дип яратты. Мин аны татар агайы дип яраттым. Ак һакалы дип. Шуннан һуң Роберт агай Минуллин менән һуңгы көндәренә тиклем. Мына бездә лә шундый шагыйрьләр, язучылар булган ине ул. Нигә босып ятырга? Улар бит иҗат кешеләре. Мына йөрәк һүзе. Ни өсөн йөрәк һүзен сәхнәгә сыгып әйтергә кыюлыгы еткәндәр, ошондой хәл иткес осорда, проблемалы осорда, халыкка ысынында ла йөрәк һүзен жеткерә торган мәлдә улар босып калдылар. Бuna был нименән килә? Был бүгенге көндә хәзер минең өчен бик авыр һорау. Был һорауны мин көн һайын үземә бирәм. Сак кына теге елап җибәрә яздым. Хәзер мин кулга сак кына алайм дәүдәмдә. Ошо һорауны үземә көн һайын бирәм дә, үзем җаваплаган булам. Ни өчен? Ни өчен дип һорайм да. Сөнки улар бит ошо ук йөрәк һүзе проектын заманында үз вакытында сыгып, шундый матур кыю һүзләр халыктың рухын ниндәйдер кимәлдә күтәрә алдылар. Шуга күрә уларга рәхмәт дип әйтеп үземне юатам. Конкрет ошо көндәрдә нишләп улар бер нәмәле язмай дигәнгә җавабым бар да һымак. Мин уларды кыен хәлгә калдыраһым килмәй. Улар сөнки минең үз балаларым һымак. Рәнҗетәһем килмәй,
көңілдеріне қиын болмаһын дейм. Найля Абдулхаевна, 16 августта, 15-16 августта Куштау вакыйгаларында күптәрдең ысын йөзе күренде. Мына мәсәлән, йырсылар. Ни өчен власть уларды куллана һәм ни өчен ул йырсылар, уларның исемдәрен атау мотлак түгел, үзләре менән кулланырга юл куялар. Урау. Ни өчен юл куялар? Чөнки без бесхребетные. Мана бұл сұрақта мин иң тәүдә һорау бирер инем. Ни өчен һез сәясмәндәр, безнең депутаттар, етәкселәр, түрәләр һезгә ниндәйдер көсле халыкка карата әйтү, нимәнелер yetkерү кирәк икән, нигә һез торасыз да артистларны сакырасыз? Нигә сакырасыз? Артистлар, улар үзләренә үзләре мына үзләренә үзләре хуҗа түгел. Әмма уларды әлбәттә теге беркемдә лә уның кешелеклек сифаттарын нитмәй, инкар итмәй. Һин тотышлайың менән буйганаһың. Кирәкмәй алай булырга. Тормышта ирекле булмаенса, сәхнәлә ирекле булып була микән? Тормышта ысын мәгънәсендә ирекле булмаенса, сәхнәлә иректе, азатлыкты кәүдәләндерүче образларда уйнап була микән? Шуга укыйдар бит. Мына һин минең авыдымды яптың, Урал. Мин үзем театр кешеһе. Найля Абдулхаевна, бұл Артистлар гомер буена мескин хәлендә, мына уны шундый көнгә калдырдылар артистларны. Мына ни эш хакы тиһеңме? Копейка. Уларның гаиләләре бар, уларды ашатырга кирәк, уларга нимәлер. Шуннан һуң күпме елдар буена үз һүзен әйтеп, ниндәйдер теге айрылып тора икән ул, уны званиеһыз ызгыталар бит инде. Шуга күрә улар нисектер буйһынып өйрәнгәндәр. Мына мин хәтерләйм, Рәсәй кимәлендә Ульянов сыгып үзенең һүзен әйтергә тиеш сакта, ул бит сыгып әйтә ине. Шуннан мына бездә Арслан агай Мөбәрәков, ул бит шундай мөхәббәт артист, салаватты уйнаган. Уга салаватка инанган һәм инанып карап торалар ине бит инде. Ул үзенең һүзен әйткәндә, о, Арслан агай әйтте дигән әйбер бар ине. Һез зур кеше, Найля Абдулхаевна. Һүзегез ишетерлек, һүзегез барып итә. Һез эштән киткәндә аның, һез хөкүмәткә сакыртып, ниндәйдер янаудар булдымы? Бүген һезгә ниндәйдер басым яһаламы? Мин эштән киткәндән һуң миңа хөкүмәттән беркем дә шылтыратманы. Андый нәмә булманы. Аллага шөкерме, ул һәйбәтме, насармы, мин аны белмәйм. Әмма уга тиклем бана шул язган вакытта, Куштау кызган вакыттарында, шул көндәрдә мине сакырып һөйләштеләр. Әмма мин үземнең эшемде дәвам иттем бит инде, язуларымды, үземнең фикеремде yetkерүде халыкка. Шуннан һуң мин бит үзем белә инем, что мине ебәрәләр. Мин мескин рәвешендә, мине калдырыгыз, минең мына йөрәк һүзенә урын бирегез эфирда, зинһар өчен дип, мин
тезләнеп торырга тиеш инемме? Хәзер үкенмәйсегезме? Юк, үкенмәйм. Мин киткәндә лә үкенмәнем. Мин нисек үкенергә тиешмен? Мин аны эфир вакыты булмаган хәлдә лә онлайн хәзер эшләп була. Бына әйтеп үтәһем килә, безнең быелгы елда 87 кеше катнашты. Шул катнашучылар арасында без еңүчеләрне билдәләргә тиеш инек. Ана шуны без әле эшләп yetkермәгәнбез, осына сыгармаганбыз. Мин мына әйтәһем килә инде халыкка. Ышаныгыз, Алла бирһә, мин Йөрәк һүзе проектының бына шигърият бәйгеһен, йомгаклау кисәһен узгарасакмын. Быел булмаһа, Алла бирһә, алдагы елга. Быел ни өчен килеп сыкмас? Чөнки бына ошо авыру, пандемия коронавирус. Ул ысынлап та безне күмәкләшеп, йыелышып, ниндәйдер саралар үткәрергә мөмкинчелек бирмәй. Ул дөрес тә булмай. Чөнки был теге үлемесле хатта авыру, ул бит бер-беренә күсергә мөмкин. Шуга күрә мин аны нык аңлайым, иптәшем минең врач. Шуга күрә мин бөтә яңалыктарды ла теге нисек бар шулай беләм. Һәм мин бер дә генә лә теләмәс инем халыкты бергә йыйып, уларны ниндәйдер теге борсылу ни астына куярга, авырлык астына ниндәйдер куяһым килмәй. Йөрәк һүзе ул форматы буенча, жанры буенча тамашасыһыз үтә алмай. Шуга күрә мин аны алдагы елга дип эшләрбез дип ышанам һәм шуга тырышасакмын. Бар көсөмдө һаласакмын. Рәхмәт әйтәһем килә инде, миңа күп кенә кешеләр шылтыраталар, үзләренең ярдәмдарын белгертәләр, мына без ярдәм итәбез, Нәйләпай эшлә тиҙәр. Шунан әйтәһем килә, бына ошо көндәрдә генә Татарстандан миңа шылтырату булды. Улар бына йөрәк һүзенә бит инде елда киләләр, автобус утырып, шагыйрьләр, язучылар Татарстандан килеп, шунан күреп, теге рухланып кайталар да, башкорттар мына йөрәк һүзләрен сыгып куркмайынса сәхнәнән әйтәләр. Нигә без татарларда йөрәк һүзебез юкмы безнең? Шагыйрьләребез юкмы безнең дип кайтып, теге Ватаным Татарстан, Казан шәһри гәзитләрендә бер бит гәзитләрдә мына басма язып сыгаралар инде. Сыгардылар. Һәм бүгенге көндә улар үзләрендә карар ни эшләп яталар, хөкүмәт кимәлендә. Мына улар кисә генә Татинформда йыелышып, ошо татар һүзе дип атаясактар улар ошо проектты. Ул проект мына татар теленең пропагандалау һәм халыктың булган мына ошо кисерештәрен сәхнәнән һөйләү туранан-туры, күзгә карап түрәләрнең. Бына ошо эште улар да аткарырга дип ният кылып яталар. Мин быга әлбиттә шат кына. Ни өчен, Урал? Мына гафу ит, онытмас бурын әйтәһем килә. Бына ошо йөрәк һүзе проекты эме? Касан тууды? Ул бит 17-нче елда теге митингтан һуң тууды. Башкорт оешмаһы митинг оештырды бит инде. Башкорт теле сигер-сиккә килеп еткәс, аны бар халык белә инде. Бына Өфөлә булды ул дворец спорта каршында. Шуннан һуң мин кайттым да уйланып ошо йөрәк һүзе тууды. Бына ни өчен ул тууды? Чөнки миңа үземнең дусларым, якын классташтарым әйттеләр. Наилә, һин бит сәнгать, мәдәният кешеһе. Ни өчен без үз йөребездә туган телебезне яклап, лозунгалар күтәреп, флагтар булгап, урамдарга сыгырга тиешбез. Ни өчен? Наилә, уйлап тап шундай мәдәни сара, мына ул ошоны алмаштырырлык булмаган хәлдә лә безнең проблемаларда туган әйтерлек булһын. Шундай рухи бер азык булырдай сара булһын дип әйттеләр. Һәм йөрәк һүзе шуга
телә дип әйтәһем килә минең. Нөйсен дигәндә күршеләребез, татар дусларыбыз безнең уға колак һалгандар икән, үзләре лә шундый эшләргә теләйдәр икән, шундый проект. Димәк, без нимәгәлер ирешкәнбез. Шуға күрә татар халкымы, урыс халкымы, мордвамы, удмуртмы, Дагестанмы, Чечняламы, ошондай йөрәк һүҙҙәре яңғыраһа, күпкә яҡшыраҡ. Ул беҙҙең сәйәсәтебеҙ өсөн, беҙҙең түрәләребеҙ өсөн ул күпкә яҡшыраҡ. Шуны аңлаһындар ине. Бына Урал, һин нисек уйлайһың? Шул дөрөҫмө, юҡмы? Или мин хаталанаммы? Татар һүҙен башлаусыларға, татар һүҙе проектын башлаусыларға мин уңыш теләйем, уңыштар теләйем. Сөнки ысынында ла ундай проекттар булырға тейеш. Проекттар йөрәк һүҙе һеҙҙең уңышлы проект. Халыҡ баһалау буйынса, бына һеҙҙең дуҫтарығыҙ, һеҙҙең ошо һеҙгә ниндәйҙер бурыс ҡуйғандар бит инде. Эйе. Улар ризалармы үҙҙәре? Әлеге туҡталыуы менәнме? Юк. Бына 2017 йылда һеҙгә шул митингтан ҡуйғандар бит инде бурыс. Унан һеҙ йөрәк һүҙен башланығыҙ бит инде. Йөрәк һүҙе үткәндән һуң һеҙгә улар фекерҙәрен әйттеләрме? Ой, әлбиттә. Бына беләһеңме, Урал, ул мин йөрәк һүҙенә улар киләләр. Утыралар, ҡарайлар. Мин бит инде аларға иғтибар да итә алмайым, йүгерешеп йөрөйһөң анда. Ул бик шундай эмоциональный ваҡыт бит инде ул сәғәттәр, шул йөрәк һүҙе үткәргән көн. Уның әҙерләнеүҙәрен әйтеп тормайым инде. Шунан һуң тамашасы ҡайтып киткәс, ул 5 сәғәт бит инде. Шундай накал менән бара ул анда. Улар барыһы ла класташыбыҙға бер йыйылышып өйгә йыйылалар һәм мине көтәләр. Шунан һуң мин киләм, эшемде бөтөрөп, теге сәхнәне таҙартып, бөтәһенә рәхмәт әйтеп, оҙатып ебәргәндән һуң мин киләм. Ул таңға табан уже, төнгө 4-тә, улар көтөп утыралар. Шуан мин килгәс инде үҙҙәренең фекерҙәрен әйтә башлайҙар. Уға тиклем уже бер һөйләшәләр. Төп жюри. Улар миңә асыҡтан асыҡ бәйнә-бәйнә вис тотоп һөйләп бирәләр инде. Мына 18-нче йылда булһа кәрәк, теге уҡытыусы Гөлфиә Әхмәтшина ҡыҙы менән уҡынылар мәктәп хаҡында. Ғаризалар яҙып, башҡорт телен өйрәнергә тип илап ҡайта ла ҡыҙы, шиғырҙың йөкмәткеһе шулайыраҡ инде. Шуна улар шундай иттереп уҡынылар име. Һәм уларҙы жюри үткәрмәне бит инде. Зал аяҡ менән тибә. Мин аҙаҡтан монтаж ваҡытында име ҡарайым. Шул монтажда Флюра апай Килдиярова, народная артистка, профессор име. Ул 2 бармағын һыҙғырып ултыра инде, ризаһыҙлыҡ белдереп. Шунан һуң минең дә эстә ҡайнай. Ысынлап та был ныҡ мына семеткән проблема ине бит инде ул заманда. Йүгереп барып сыҡтым тамашасы залына. Шунда барып килеп сыҡҡас, ул бит инде мин улай эшләргә тейеш түгелмен. Нәмә генә булһа ла, жюри һәм ҡатнашыусылар, бәйгеселәр генә булырға тейеш. Ә мин ойоштороусы йүгереп килеп, Олег Закирович, хөрмәтле жюри, нисек инде алай тип, шулай тип әйтеп торам. Шунан һуң үҙемдең һантыйлыҡты аңланым инде. Миңә аҙаҡтан әйтәләр инде, һеҙ алай позориться иттегеҙ бит, Наиля Абдулхаевна. Аны монтажда киҫеп ырғытығыҙ, кәрәкмәй тийләр. Шунан һуң мин аны бик ныҡ теләнем, Урал, киҫеп ырғытырға. Ул бит тарихҡа ҡала бит инде. И минең шундай башҡа һыймаҫлыҡ әйбер инде ул. Ул эмоция. Ул бәреп сыҡты, мин аны үҙемде тота алманым мин. Шунан һуң шул оятҡа ҡалған урынымды нисек инде ҡалдыраһың тип үҙемә лә әйтеп ҡараным. Булдыра алманым, сөнки ул мына бәйге, ул шуның менән дә ҡыҙыҡ. Унда бөтә нәмә булырға тейеш, мына здесь и сейчас тийләр. Бөтә ысын, эйе. Унда уйнау юҡ. Унда кем еңә, шул еңә.
Онда мына тойғылар, хистер, зал, мына ошы бәрілеш, бәйге теге ысын атышқан хамақ. 11 октябрьда біздің суверенитетқа 30 ел толды. Олы юбилей. Несек ойлайсыз? Біздің республикала ошы юбилей оңайынан үткәрілген саралар ошы юбилейға тура кидерлікме? Тейішлі кемелді өтті мекен? Хет тойдығыз ма ошы 30 еллық суверенитеттің 30 еллығын? Мұнан біләһің Мурал, дұрысын гына әйткәндә бит инде мына күзгә туп-тура қарап әйткәндә, қайда ул суверенитет? 91 елда яулап алған суверенитет ул қайда? Бына біз бүгінгі күндә суверенитеттің Сы хәрефе бар микән, юк микән, мен аны белмәйм. Әмма был тарих безнең Башкортстан халкына ул бик мөһим вакыйга. Мен аны нык аңлайм. Әгәр дә мына тиешле кимәлдә үттеме дигәндә, мин бер дә генә лә уйламайм уны байрам итеп, сәхнәләрдә концерт куеп, бына 15 меңме, 13 меңме кешене йыйып, ДДТ Шевчукты сакыртып, йырлатып, мына шундай байрам тип мен аны бер нисек тә күз алдыма китерә алмайм. Сөнки без 30 ел вакыт үткән. Ошы суверенитет ул Башкортстан өсөн ул үзенә күрә бер нык алга китеш ине. Һәм без шул хакта мына һөйләшеп, ниндәйдер уға баһа биреп, уйлашып, уның һәйбәт нидәрен ошы суверенитетыбыз хакында Мәскәүгә, Кремльгә yetkirib, мына безнең бит суверенитет яулаган заман бар ине. Унда мына шулай ине, былай ине. Мин бәлки мына ниндәйдер теге бред һөйләймдер, әйме? Әмма мин ошы көндәрдә шул нәмәне күрергә күбрәк теләр инем. Әзрәк теге тойырга теләр инем. Фикер йөртүдәр. Бына уйлануҙар. Алдағы көндә Башкортстан ниндәй юл менән барырга тиеш? Төрле яктагы мына оппозиционердар тиҙәр бит инде, әйме? Сәясмәндәр бүгенге көндә түрәбеҙ, шунан һуң мына әлегелә баяғы үзебеҙҙең халыҡтың аҡһаҡалдары ултырып, сәй артында манда, самауыр артында һөйләшеү. Яңы курс билдер. Но бер нисек тә мин бейеп, йырлап үткәрә торган мына юбилей тип мин аны бер нисек тә ҡабул итмәйем. Хатта пандемия булмаған хәлдә лә мин ундай нәмә уҙғармаҫ инем. Миңә 30 йәш. Сөнки способ, аңа не юк, повод юк. Суверенитет минән 6 айға кесерәк, ярты йәшкә. Ошо дәүрдә, минең тормош дәүрендә республикала 3-нче етәксе. Әгәр дә безнең республикала һаман да Муртаза Рәхимов президент булһа, был байрам саралары 2-нче кимәлдә үтерме микән? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Без бөтөнләй икенсе тормош булыр ине бер яктан. Мына, ысынлап та уйлаһаң инде. Был теге һин һораның, мин ҡапыл ғына теге яуап бирәм. Теге ниндәйҙер уйланыуҙар, нейҙәр аша түгел. Бәлки хаталанырмын да, әммә әйтәһем килә. Әгәр дә шундай Муртаза Губайдуллович менән бергә ошо 30 йыллыҡты ҡаршылаһаҡ, заманалар икенсе булыр ине. Без мына башҡортҡа башҡортлыҡты аңлатыу сигенә килеп етмәҫ инек. Был бик мөһимдер дип уйлайым. Шунан һуң оноторға кәрәкмәй Муртаза Губайдулловичтың, мин әле беҙҙең милләт өсөн генә әйтәһем килә. Бына ҡарағыҙ әле. Күпме театрҙар асылды.
Ә бит халыктың аңын уятуда сәхнә, бына идеология бит инде, культура, мәдәният, сәнгать, ул ниндәйдер кимәлдә, җәмгыятьтә идеологик эштәрне алып бара. Шулай бит инде. Уны инкар итеп булмай бер нисектә. Шуңа күрә менә карагыз, асылды бит инде Стәрлетамакта башкорт драма театры. Сибайда асылды балалар театры, Сулпан. Шуннан һуң яшәп килгән менә безнең Салават башкорт драма театрына бина бирелде. Без тәгәрмәс өстендә гастрольдәрдә генә яшәйник. Улай бүгенге көнгә әгәр тәгәрмәс өстендә булһа Салават театры, бүгенге көндә ай-һай ул яшәр ине микән? Шуннан һуң менә Сибай театрын бөтенләй реконструкция эшләп бирделәр. Рус театры, карагыз, ул 10 ел емерек бина булып торган килеш, шунда менә Горсовет каршыһында. Ул недострой булып бер 10 ел торды. Ул как бомбежка урындары һымак ине ул. Шуны мынамын дигән итеп эшләп, Рус театры коллективына бүләк итте. Шуннан һуң безнең республикабызда тугандаш татар халкы күп кенә яшәй дип уйлап, менә уны һәркем эшләй алмай. Ул бит батырсылык тоже кәрәк. Безнең республикалы 2 татар театры булдырды. Нур татар театры, Туймазы татар театры. Шуннан һуң филармониялар, Учалыла, Сибайда, Нефтекамала, Стәрлетамакта күпме, менә оркестр, симфонический, национальный оркестр. Һанап китһәң, Мортаза Губайдуловичтың менә ошы халыктың халык хакында, халкыбыз хакында, безнең хакта борсылуы һәм ниндәйдер эшләр эшләүе, менә мәктәптәр төзүдәреме? Мәктәп булмаһа авыл үлә тибез. Ул ысынлап та шулай. Ул менә медпункттар, мәктәптәр, улар бит барыла бар ине. Ул ябай ине. Ул иртәнге, мин белмәйм, ул касан йоклагандыр име? Олы кеше, әмма ләкин 6-ла торып, кайдалыр районга, бер районга сыгып китеп, бер 5-6 районда урап кайта торгайны бит инде. Касан ул өлгергән? Шуннан һуң бына уның дәверендә, әгәр дә теге Мәскәүдә ниндәйдер теге зур рәсми эштәр кабул иткәндә документтар, менә суверенитетты, ул бит барып Ельцинга кара каршы утырып, үзеңнең халкыңның теләген һәм менә шундый юл менән без барырга теләйбез дип әйтергә, базнат итергә кирәк. Бүгенге көндә мин ундай етәкчеләрне белмәйм. Ул вакытта Мортаза Губайдулович артыннан Шаймиев. Улар менә бер-береһенә, барыбер безнең агай, безнең аксакалыбыз, илагаһы ул нисектер нейрәк ине, менә уверенный ине үзендә. Үзенә ниндәйдер ышаныс булгас, безгә лә как-то менә күңелдә нисектер рәхәт ине. Хәзер без босып яшәйбез. Нәмә әйтерҙәр? Белмәйм. Мортаза Рәхимов, Рустам Хәмитов, Ради Хәбиров. Әгәр дә шундай мөмкинселек булһа, ошо 3 сәясмән араһынан һеҙ кемде һайларһығыҙ? Әлбиттә Мортаза Губайдуловичты. Ни өсөн? Ул халкы менән бергә булган өсөн. Бына күп һөйләйләр әлбиттә. Ул тегене хатты, шунан как бы малайы менән, Урал менән аны һәр вакыт теге битенә төкерәләр дип әйтәһем килә. Ул менә бүгенге көндә алып карагыз әле, менә әлеге етәкчеләрне, менә Хәмитов дип бит инде. Уның мөлкәтен алып карагыз да, Мортаза Губайдуловичтың мөлкәте нәмәһе бар? Нәмәһе бар аның? Менә Урал аның берәй сит ердә, теге Францияла, әллә ниндәй замоктары бармы? Аның нәмәһе бар? Аның бәлки бер 5-6 костюмы шифонерында эленеп торалыр. 3 бүлмәле фатиры бардыр. Уның монда
дәүләт дачаһы бар ине. Ул анда уныкымы, юкмы, мен анда белмәйм дә хатта. Аны бер кем дә белмәй. Ул нисек яшәй? Менә бүгенге көндә миңа оят. Ул минең театрыма бина биргән кеше. Минең халкыма ибетә, башкортка, башкорт телен хаклап калыр өчен күп нәмә эшләгән кеше. Минең янем әрней. Менә ошо күпме елдар уның хакында бер нәмә әйтелмәнеме? Мин шул вакытта һәр вакыт уны туган көне менән котларга, һәр вакыт уга игътибарымды бүлергә тырыштым. Әмма мин кем? Мин халык түгел. Мин бер бөртек Наилә генә. Башкалар да бәлки шулай булгандыр. Әмма менә беләңме? Әйтәһем килә. Уның артында бер ниндәй дә тук алтындар ятмай. Ул алтын өстендә утырмай. Я никому не дам, это моё, дип утырмай. Шулай да инде. Шуңа күрә, менә мин Мортаза Губайдуллович хакында уйланганда ла, минең күзләремә яшьтәр тыгыла. Куштау. Ул незаслуженно шулай обиженный был. Һәм Мортаза Рәхимов. Әгәр дә Мортаза Губайдулла улының вакыты булһа, Куштаудагы һамак башпаштаклыкка юл куелырмы микән? Һин бәрелештә әйтәһеңме? Менә Куштауды бирү, Куштауды эшкәртүгә бирү. Юк, булмас инде. Куштаудагы 15 августтагы вакыйгалар, 16 августтагы вакыйгалар, ошо вакыйгаларга юл куелырмы микән? Юктыр дип уйлайм. Ул үз халкына сыгармас ине. Сыгармас ине каршы нидә. Бына мин ошо нидәрне, кадрларды, видео язмаларды кат карайм да, һәм беләңме туганым, рәхмәт әйтәм нигә. Шундагы ике якты тотып торган егетләргә. Уларга нык эләкте. Улар үнһез әлбиттә. Әмма ләкин улар булмаган хәлдә ике стенка на стенку тейдәр урыстар бит. Бына шундый анда шул тиклем дөмбәсләүдәр генә түгел, кан коелыш булыр ине. Ундагы хәлде күреп, башкалар тартылыр ине. Ул бик куркыныс хәл алдында тордык бит без. Шуны менә башкалар тойды микән? Туюын тойгандыр. Нейсен дигәндә Ради Фаритович бит килде. Ә уның килергә уйы, нияте булды микән? Ул мәҗбүр булгандыр дип уйлайм. Бына һин Мортаза агай хакында әйткәндә, һораганда, Куштау дип әйме? Мин үзем шу кадәр нык тыйып тордым бер нәмәнән шул көндәрдә. Шылтыратаһы килә ине. Мортаза Губайдуллович, беләм һеҙҙең аяҡтарығыҙ һыҙлағанын, сәләмәтлегегеҙ, һеҙҙең оло кеше икәнлегегеҙҙе. Әммә ләкин шыуышып булһа ла барып үҙегеҙ туҡтатығыҙ шуны тип әйтәһе килгән ине. Ул бәлки шундай уйҙары ла уның булғандыр. Менә шул һорауҙы уның үҙенән дә һорарға мөмкин булыр ине. Менә илағы килә. Шул ваҡытта барып, менә халҡына беҙҙең депутаттар бит. Улар бит инде халыҡ һайлап ҡуйған кешеләр. Уларҙың урындары шунда ине бит. Ну, һин был яҡлымы, теге яҡлымы белмәйем. Но урының һинең шунда ине, депутат. Я менә бөтәһенә ҡарата әйтәм. Мин хатта түҙмәйенсә Эльвира Ринатовнаға шулай яҙҙым. Рәндиеп яҙҙым. Менә миңә бик йәл. Мин ул ҡыҙыҡайҙы, үҙебеҙҙең башҡорт шәхесен тип әйтергә итәм. Уның аҡылын, мин уны бик ныҡ хөрмәт итәм. Әммә бына ошо ваҡытта уның ситтән ҡарап тороуы һәм
бергәләшеп депутаттарның шул ситтән карап торуларына минең бүген дә асуым килә. Мин уларга рәнйенем. Мин аны куркмайым әйтәм. Һәм мин аны яздым. Шуннан һуң бернисә көн үткәс, миңа бер ханым шылтырата. Гафу итегез. Наилә апай, нишләп һез һаман гафу үтенмәйһегез? Эльвира Ринатовна алдында ти. Мин әйтәм, туганкаем. Мин ни өчен гафу үтенергә тиешмен? Әйе, мин базнат иттем, социаль селтәрләрдә халык алдында килеп сыга. Уны мына нишләп һез унда түгел дип язырга. Буга минең хакым бар ине. Мин аны, ул һорауды мин генә түгел, башкалар да бирергә тиештәр ине. Уларга был һораудан кыен һәм оят, һәм улар гафу үтенергә тиеш халык алдында бүгенге көндә. Мына гафу итегез, без шул вакытта аңламайрак мына позициябызды определять итә алманык. Һеҙҙең менән бергә була алманык дип. Ә хәҙер бөтәһе лә Ҡуштауҙы яҡлаған. Бөтәһе лә Ҡуштауҙы яҡлаған. Ә Ҡуштауҙы яҡлағандар бөгөн ниндәй ваҡиғалар, то берәүҙе алып китәләр, то икенсене ябып ҡуялар. Мына мин шуға минең рәнйешем ныҡ ҙур. Халыҡтың да рәнйеше. Мин бит халыҡтың бер вәкиле. Ради Хәбировҡа, мына ошо ваҡиғаларҙы ғына берәүҙе алып китәләр, икенсене алып китәләр. Һеҙҙең ниндәй кәңәштәрегеҙ булыр? Мин әйтер инем, Ради Фаритович, һеҙҙе халыҡ шул тиклем матур итеп ҡабул итте. Өмөт менән. Өмөт. Ә өмөт ул бик мөһим нәмә, бик ҙур нәмә. Ошо өмөтләнеп, һеҙҙең ауыҙығыҙға ҡарап торған халҡығыҙҙы нисек инде һеҙ шундай көнгә китереп еткерҙегеҙ? Мына ҡара-ҡаршы ултырып һөйләшер урынына. Бына башҡорт ойошмаһы егеттәре, улар ниндәй насарлыҡ ҡылдылар? Мин уларҙың ниндәйҙер насар юлда йөрөгәндәрен шәхсән рәүештә мына халыҡ вәкиле булараҡ белмәйем. Мин уларҙың эскелеккә ҡаршы йөрөүҙәрен беләм. Мин уларҙың теге башҡорттар, егеттәр эшләү кәрәк, бына шулай булайыҡ, былай булайыҡ, матурлыҡҡа әйҙәгәндәрен беләм, өндәгәндәрен беләм. Ә улар менән бергә эшләү, ул зыян инеме ни? Ул насар булыр инеме? Беҙ бит көслөрәк булыр инек. Һәм Ради Фаритович үҙе көслө булыр ине. Уларҙы, егеттәрҙең бөтә булған потенциалын позитив йүнәлештә ҡорорға кәрәк. Улар әгәр дә эскелеккә ҡаршы йөрөйҙәр икән, эскелекте туҡтатырға кәрәк. Халыҡ бөтә. Халыҡ ҡырыла, ауылдар бөтә. Ни өсөн һеҙ әйткән түрәләр, юғары власть даирәләре шуны аңламайҙар? Ул нимәнән килә? Ул ниндәйҙер үҙҙәренә килем эшләү теләгеме? Улар бында йәшәргә уйламайҙармы? Улар ғүмер алғанда кешелеклектәрен юғалтҡандармы? Шайтан бутаған уларҙы. Бына Урал, иң тәүҙә мин өмөт тип әйттем бит бая, Ради Фарит улы килгәндә, шундай өмөт, миндә лә өмөт тыуҙы. Мин ни өсөн өмөт тыуҙы? Сөнки ул шундай бына мөхәббәтле ир егет ҡайтты Башҡортостанға. Ул с такой большой любовью в сердце приехал. Не по отношению, может, республикаға, ә үҙенең мөхәббәте менән ҡайтты. Ҡатыны менән, шул тиклем матур кәләше менән ҡайтты. Мына шул кешенең йөрәгендә әгәр мөхәббәт булһа, ул бит яҡшылыҡ ҡына эшләй, тип уйлайым мин. Бәлки мин хыялыйҙыр. Әммә мин шулай уйлайым, әгәр дә кеше ярата икән, һөйөү утында яна икән, ул бөтә кешегә лә яҡшылыҡ ҡына эшләргә тейеш, тип уйлайым мин.
Бұл сұрақта мен яңылышқанмындыр деген соңғы вақыттарда менің фікірім туа. Бұна әлігі сенің сұрауыңа мен бір генә әйберде әйтер инем. Күз алдына келтірәлі бұна. Бөтәгедә күрдегез ул картинаны біздің Камил Бузыкаев. Талант, мына гений деп ойлайым мен аны. Ул генийдің тіге яғыла, бұл яғыла була. Мен ул яқларын қарамайым. Бұл яғында, насар яғында, яқшы яғында. Әмма ул бір картина эшләне. Ул күн хайын бір несе картина тодыралар инде, ижат итәлер. Әмма бір картина мына біздің бүгінгі күнді тотышта сойырлай деп ойлайым мен. Ул Торатау, күз алдына кетірәлі ул картинаны. Торатау һәм қайтып келе Ради Фәрит улы. Бульдозер менен. Нишләп ул Камил аны утыртқан бульдозерға ул вақытта мен аны білмейм. Әмма ул аны бульдозерға утыртқан. Һәм Торатау. Торатау уңан нимәтей? Хаумы улым тей. Хаумы улым. Бұна мында Башқұртыстандың кең көңіллілігі, өз балаһын құлас яйып қаршы алуы, оның менен бірге бүті үміттері, бүті мына ихлас, әйдә улым бірге ішлейік, хин қайттың, мен хini көтәм, мен хini құласыма алам деп. Мына ол бет хаумы улым, шулай деп язып қойған бек. Найла Абдулхаевна, мен һеҙҙең ой кисерештәрегеҙҙе емерәм, ысынында ул икенселәй. Онда тау артында, Торатаудан, Ҡуштаудан бернисә километр ауылда Ради Фәрит улының әсәһе ерләнгән. Һәм Камил Бузыкаевтың карикатураһында бына ошо һүрәтләнә. Ягъни ул ҡайтып килә бульдозер менән, тегенән уның әсәһе һаумы улым ти. Карикатурала шул һүрәтләнә. 15-16 августка тиклем булган Башҡортостан һәм бөгөнгө Башҡортостан икеһе ике төрлө. Беҙ күптәрҙең ысын йөҙөн күрҙек. Беҙ улар менән 15 августка тиклем бер төрлө йәшәнек. Хәҙер бәлки һеҙҙең дә, шәхсән минең үҙемдең ҡайһы бер кешеләр менән аралашҡы килмәй. Беҙгә артабан нисек йәшәргә? Ғәфү итергәме? Ғәфү итмәҫкәме? Битараф булырғамы? Уларҙы күрмәҫкәме? Бына был һорауҙы мен көнөнә бер 45 тапҡыр һорайым Урал. Ул теге ҡаланып әйтеүҙә түгел, мин хәҙер эшһеҙ, пенсионер апай, өйҙә бер үҙем. Кешеләргә бик теге шылтыратып һөйләшәһе килмәй, сөнки күңел тулған, шул тиклем ныҡ тулған. Мына фекерҙәрҙе туплайһы килә, нисектер үҙемде тотам инде. Һәм ошо һорауҙарҙы үҙемә үҙем бирәм. Ҡуштау бүлде. Биллаһи был шулай. Ғәфү итергәме? Ғәфү итергәме? Нимәнелер ғәфү итеп булмай. Мин ғәфү итә алмайым нимәне? Ошо көнгә китереп еткереүселәрҙе мин ғәфү итә алмайым. Әгәр дә бына минең китеүем, мин барыһын да ғәфү итәм. Мин үҙем белдем. Шуңа күрә минең теге күңелемдә бер нәмә лә юҡ. Рәхмәт, 3 йыл эшләттеләр, мөмкинселек бирҙеләр. БСТ-ға рәхмәтемдән башҡа бер нәмә лә юҡ. Бының менән нисек йәшәргә? Ҡуштауҙы оноторға ярамай. Мин аны бик яҡшы аңлайым.
һәм бына сәнгать кешеһе буларак мин инде уйлайым, быны киләһе буындар белһен өсөн, уны документаль фильмдар гына түгел, бына художественный фильмдар, шунан һуң ундағы геройдар, улар мәңгелеккә тарихта калырга тейеш. Мин бына әле әйтәм дә, күҙ алдыма килеп баҫа теге картиналар, кешеләрҙең бына эмоциялары. Быларҙы оноторлыҡ түгел, оноторға ярамай. Уны мәңге бына халыҡ хәтеренә ҡалдырырға, һеңдерергә кәрәк. Һәм ундай нәмә ҡабатланмаһын тип теләргә кәрәк. Әммә еребеҙҙе бирергә, ундай хәл килеп тыуһа, тағы ла халыҡ сығасаҡ бит. Шуны түрәләр белһендәр ине. Шуны мына күҙ алдында тотһондар ине. Шунан һуң мына мин килдем дә мин хужа, нәмә теләйем, шуны эшләйем түгел. Ә мына беҙ бер йортта йәшәйбеҙ, бер ерҙә йәшәйбеҙ. Беҙгә нимә кәрәк? Мына мин шуны төҙөйөм, шулай була түгел. Бына әйҙәгеҙ әле, уйлашайыҡ әле. Тәүҙә беҙ нимә эшләргә тейешбеҙ? Чтобы халыҡ түрәләребеҙгә мына асыҡ йөҙ менән бер-беребеҙгә ҡаршы атлар өсөн. Ҡаршы атлап килеп, бер мына рәткә теҙелеп, бергәләшеп киләсәккә атлар өсөн. Бына ошо минең хыял, әлбиттә. Ул ҡасанда булһа килеп сығырмы, юҡмы, мин белмәйем. Әммә бөгөнгө көндә мине был бик ныҡ борсой. Сөнки бына эҙәрлекләүҙәр әле һаман бара. Мына ошо Ишембайҙың егетенә тип, мин аны егет тә тип әйтә алмайым, ул әҙәмгә миңә ата-әсәһе алдында бик ныҡ ғәфү үтенәм. Мин уларҙы күҙ алдымда, уларҙың миңә. Азамат, кит һин ул урындан мына. Кит. Атайың хаҡына. Атайыңдың, әсәйеңдең мына ауылдың ҡапҡаларын асып, йылмайып килеп сыҡһындар халыҡ араһына, чтобы уларға мына ҡыйын булмаһын. Мына мин уларҙы бөгөнгө көндә шул ҡәҙәр тоям кеүек. Уларға бик ҡыйын. Бына, Азамат, китһен туғанҡай. Мына дворниктан яңынан башлап, башлыҡҡа тиклем барып ет. Әммә үҙеңдең нейеңде мына ошо эшләгән ҡылыҡтарыңды, ғәйебеңде танып, төҙәтеп, аҡланып, мына атла. Мына ул бит ата-әсәнең теләге халыҡ алдында. Минең атай әйтә торғайны, балалар, матур булығыҙ. Ошо ике һүҙ. Шул ике һүҙҙә кеше булығыҙ тигән һүҙ. Беҙ атай алдында теге насар холоҡ менән, насарлыҡ менән күренергә ул яҙмаһын дип ныҡ ҡурҡа торғанныҡ. Азамат туғанҡай, мин ныҡ итеп үтенеп мына һорайым. Белмәйем. Мына аңыңа кил. Мына әсәйеңде йәллә. Ул халыҡ алдында, хатта ул ауылда йәшәһә ата-әсәләре, мин белмәйем аларҙың кемдәр икәнен, ҡайҙа йәшәгәндәрен. Бына хатта көтөү килә бит кисен. Малыңды ҡаршы алырға сығаһың, эйме? Улар ни йөҙ менән килеп сығалар анда? Это же трагедия. Найля Абдулхаевна, Ҡоштауҙан тыш беҙҙең Ҡырҡтытау мәсьәләһе тора. Әбйәлил районында. Әйе. Унда һаман да эштәр барасаҡ тигән фекерҙәр йөрөй. РМК, Русская медная компания унан китенәне бер ҡайтала. Улар 1 йылға тайм-аут алдылар. Һәм Ҡоштауҙағы ваҡиға Әбйәлил районында яңынан ҡабатланыуы ихтимал. Беҙҙең етәкселәргә, беренсенән, икенсенән, беҙҙең милли интеллигенцияға, яҙыусыларға, йырсыларға, артистарға һәм ғөмүмән алғанда беҙҙең халыҡҡа һеҙҙең ниндәй һүҙҙәрегеҙ булыр? Был һуңғы һорау. Рәхмәт, Урал. Аңдарына килһен ине түрәләр.
халык ситтән карап утырмаһын ине. Битарафлык булырга тиеш түгел бүгенге көндә. Сыннап та бүген бына мин күп сыгыштарда тыңланым, әйеме? Ул сыгып мына йөрәк һүҙҙәрен улар әйтәләр бит. Мына дядя Гриша тибез, әйеме? Ул инде үзенә күрә Ҡуштауҙың бер геройы. Бына шундай кешеләр рәтенә баҫырға кәрәк. Без өйҙә ятмайыҡ. Үҙебеҙҙең һүҙҙе әйтәйек. Аң менән, йөрәк менән эшләһендәр ине бына беҙҙең хужалар. Ул үҙеңдең хатаңды таныу, ул яман түгел. Яман һәм насар шымып ҡалыу, этлек уйлау. Шул этлегеңде еткер үҙһүҙләнеп, нисек тә мин барыбер һеҙҙе еңәм, мин барыбер һеҙҙе теҙләндерәм тигән нәмәләрҙе бөтөрөргә кәрәк. Беҙ был донъяға ваҡытлыса ғына килгәнбеҙ. Был донъянан алтындарҙы ла, замыҡтарҙы ла теге донъяға алып китеп булмай. Беҙҙең барыбыҙға ла 2 генә метр ер. Һәм шул ергә беҙ тыныс, күңел менән бына тын алып, ятырлык хәлдә барып төшөргә тейешбеҙ. Шуға күрә мин әйтәһем килә инде, кеше булып ҡалайыҡ. Кеше булып ҡалайыҡ. Мына йөрәктә ятҡан һүҙҙәрҙе ваҡытында әйтеп ҡалайыҡ. Мына Мостай ағайҙың бер матур һүҙҙәре бар. Менер тауҙарыбыҙға ваҡытында менеп ҡалайыҡ, ти. Әйтер һүҙҙәребеҙҙе лә ваҡытында, Урал, әйтеп ҡалайыҡ. Әйтеп кенә түгел, уны тормошҡа ашырып ҡалайыҡ. Күбеһенсә беҙҙең халыҡ ул азатлыҡ теләй, ул матурлыҡ теләй, ул тыныслыҡ теләй. Беҙҙең еребеҙ азат булһын һәм тыныс булһын. Найла Абдулхаевна, һеҙгә бүлгән ваҡытығыҙ өсөн ҙур рәхмәт белдерәм. Үҙемнең һорауҙарым менән һеҙҙең күңелегеҙҙе ҡырмағанымдыр түләйем. Әгәр ҙә ниндәйҙер ҡытыршылыҡтар булһа, был һорауҙарҙы һеҙ белмәй инегеҙ. Юҡ, инде әлбиттә. Әгәр ҙә ниндәйҙер һорауҙар һеҙҙе уңайһыҙ хәлгә ҡалдырған булһа, мин һеҙҙән ғәфү үтенәм. Ғәфү үтенергә кәрәкмәй, сөнки мин һиңә рәхмәтлемен генә, Урал. Бына ул бит шешек һымаҡ. Бына шул һорауҙар, шул фекерҙәр, ул мына башта, тәндә, йөрәктә, ул йөрәк бит шартларға мөмкин. Ул шеш нисек тә булһа сиселергә тейеш, һытылырға тейеш. Мына ул бөгөн мин һиңә шуларҙы һөйләп, күңелемдә ниндәйҙер еңеллек тойҙом. Шуға күрә һиңә рәхмәт. Беҙҙең ошо әйткән һүҙҙәр, еткерәһе һүҙҙәр тейешле адресына барып етһен, аңлаһындар, имандарына килһендәр, аҡылдарына ултырһындар, һәм Ҡуштауҙағы һымаҡ ваҡиғалар беҙҙең ерҙә башҡаса ҡабатланмаһын. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт.